langsung netizen YouTube channel tabung kangge pung pasawai ang parawo bela ke mamu song tong tabung kangge pungi mai kita sona nang ya musim song tong lobia pokok lobia kangra alu kisah selai ang kau baik song tong tabung kangke mami rok song pai fator kisa nahar nemani jana la phiogo ina bar bosi se pung tongo tini marken satung botong ja phung aidro nosimi satung tungman tini amsuk satung bosi kon hani satung kongge arbai tongbo busuk tung tong khana chung nok bisingo tongnai amsuk tung gongke tabung kangke phungni mai rok jai bebe kha jai bebe tini nosing nok thanai ge tai srap sa suk tongge ongkhor sinani wati satung tung tongma phana wati rok ma wari man kon thikre abage datin ongkhor nai ge tabu mani rok khati baigena ta kobong rok daire baigena bisna rok daire baigena ta phataro kari klang kangge sinjo ses khlaibaina i gorel thang tongsi nogo tongi rel no tonga rel lama begana si kasaro simi se kheto kebeng jaga sukna amsna chi no khlob chi buk ma tong ha chi buk bang kha chi no khlob tamni ka ke bolong khasu khla amse tiniri ramna ni ongkhor ma se chi buk ka pek ja khamuta kisan bage angwar jangna ni tin chi buk ba omo hungke tamsi kam pasor kelai chin pukri kinaro kabangma tongo tei kabangma ange khorisma muli osek siman bosite kabangma tongsi aro mo hungke si noganani baini basela hai saisong thung tongo wa ba ange waro yor jaga na ringma se phaidi ma se phaya ko khane thung tong saisong na te ke bodol kri saisong thung tong ja usraiba bini video bono puila ani fast blog onu janai sra isa nai nai din rogan ani puila video nogan bono amsita osek tor thangka sanja kaham tabu se jengnogo thang tongo tabu horni sata tamna nai tongkha tabu se jeng thanglai tongo si nokni baikenai ama hangkangke sal tongsini nobo hangke thang paikha auto reserve na woi bo saisung no hingke atingai jeng tabu kani thanglai tongo para rogo jeng robibaro hainai taisa mathang phiunai ja tamni gangke gethai mai khlai rana bagita robibaro tongya sombaro ungnai hingke jeng robibarni sari rogo phan thangnai ta ama baikenai kesi nokni ke to thangmaya bini samung tongo yango Pungkaham tabung gangke tuma base ma khangra koro suipai gandiwa hapaijak ke saimang khana norok tam khaine gandiwa to inke mamu songna sekang ang tirok nang paibe gena agiwa do ang phungasi siri tirok nang maya te nungkhen okhlai saja bungke afro kisa nungte tabung gangke nang mangkhata ang te ke tirok nang paibe mania gulo phungni charok atarok sram paibe gena ke atarok sram paibe mania gulo se ang mamu songna ke tini blog pon nai tongli seti belai kolgana seti belai yo uko roti igi jana ba roti igi jai nai gana che balap sukha pati rong klai ko kisa gobang khina quality ha kya tamni gangke baksan nosto ro phang thangma bla kisi ki baksa kisi ki ropan thangma nonga tingi gobang ke khadi he kata iki sana nema jaga tam runai piaz moso tai berma gap to samstai runai gam ke roti saijak roti ke ama side bai kya ke tabuk obona ang ready khagen tabung kangke seti belai rok ang ready khai pebem ya gula roti samstai saplojak bono ang rokhlai tongo kisa khlai tamni kangke piango tei kebang ma ungsuk tongkhala abage ang uko tamsingkamo je jakhubai rokhlai tongkhata kisa khlai ang Nungte ang bono rukholai paibe kya angke tabung angke pias renai pias thaisano renai asek kebang riya angke berma angke bisi kebang riya berma bole pinlep thamno renai tabung kangke seti belai thepna gana ani seti belai bangmasi ko nai nai de amase thepna ringyang tongkha khlaya balongma bagai jengje samuno khlaya tongkha ke ringyang gei thangya diba amo hain tongkha ta angbo nge munna basi kok ani os ko roti ge haikena rungte ringya tino thebu yang tini mufunai jasina roti no ang tabung kangke tawa box na gana horo phunang bai tawa khlai sang tini bono mufunna ni osaka o khilai osete belai moko chujak oroti no ta angke obona mufunnai inke agura rok se bisi thoku go ha da sete belai rogo igi ja kangke bahai motom tongo
roti bo thogo haibon agura thogma sik thogya heda ang kangke anti rogo blai rogo igi cha kangke am sike thogja go 5 minutes later. Ani setei belayo roti ikmani bom tingka pyoge nai nai mani ko besek bahai motom sasa koki tongka bahai manma baise amai ko mani bubuksa motor jak tongka ani bubuksa am seke motom mani setei borbok haipan bisi thogo setei belai o setei borbok ta setei borbok gudok besek thok ang thogjak sugo thaipong busli rok ruwei gudok kangke mono besek thok yanggo chini cinta moni borok tam chalai ni naicumna phaitiri ko bakpar kangke norok phari pabe kya ani aje roti setei belai ikmani abang kangke munia ko amse nok paka hunahan tomase musuk sete sewawi reja jauka tamjani khase miale sar ham tong khasing ge mia khoro tar pilala nujak tong khase amse take wati sewai reja nyaka wati wa nok paka kangke doi ran ya han chisi no wati wa na nai kangke tamjana se kan ni se na kan ni sino ko toi kisa ko sawi ge wati wa nok paka pudi tai jibon pharan duan ya yang hujai barok suka molang sutong kahan paka ayak katora jang sirabi tongsi sete belai roti ikmani ada gonta baino mon pai kya iko tabo kyang bono belai klo ke bisingko bomo hai nai nai di norong phunuka nei ko nai nai di besek thoye ba thoto tong ka ba hai simotong kire kok tong siung ke jang tabuk mai sai pe gena ke tinin blog omsuk jarati nong sinai bye bye